Aji sabse age good news tu enika ase ki Assam te public khan pra jaga ekta te dustbin na phela laga jaga te hudai enika dustbin phelai thake koise. Bishi digdar di thake. Etu karne tate department khan pra CCTV camera tate rakhi di kena kun duti manu tate dustbin phelabo tai khan tu direct CCTV pra footage loi loi kena evidence collect kuri loi kena direct fine kurila ase koise. Etu tu ekdum bhal laga ase. Nagaland te bi specially Dimapur te dustbin na phela laga jaga te hudai jama kuri kena rakhi thake. Authorities khan ki kura ase, khali 5000, 6000 pra CCTV footage kini lobi na, rakhi lobi na, ek mohina te pra recover kuribo paribo to, aro Dimapur te sapha saphi hoi jabo to, aro poisa karne chinta kura ase CCTV kini bole, ek mohina pra recover kuribo aram pra. Etu karne morom pra Nagaland te department khan olop etu khan bi dimag cholabi. DMC khan dimag cholabi, CCTV footage jaga jaga te manu khan kot te usually dustbin phela thake, tate record kuri dibi na, rakhi dibi na. Aro CCTV footage pra manu kun phela ase, tate chehra ulai jabo to. Fine kuri lobi na, recover kuri lobi na, businessman, dun manu jabo to, ek sal maje te tu. Etu karne sabse age etu apni khan ke janai dia ase. Aro Itanagar te khushi khobor tu khali Itanagar te nohoi, hoile bi Nagaland te bi etu khushi khobor ula ase. Police khan pra ja mohina March te manu 21 dhuri loise aro drugs khan bukhia karni, kha karni, aro 90 lakhs laga dam dhuri loise koi ase. Etu nishina Nagaland te bi ajikali police khan pra tate club khan, disco, disco koi kena ja laga hotel khan, modu bikha laga khan enika raid kurise. Bishi khushi khobor ula ase, Nagaland police khan, I appreciate. Koi dibo naparile bi prathana kuri thakibo moi tu. Etu nishina Nagaland te bi record banabo lage ase de. Ki laga din te kiman dhuri loise etu khan record banabi aro hudai paper te dhali dibi na. Enka kurise koile tate awareness, drugs kha manu khan bi nakhabo, bikha manu khan bi nabikhabo, buhi khai kena olop tu na. Etu karne etu khan idea cholabo lage ase. Anyhow, moi Nagaland police khan ke bishi appreciate kura ase, ajikali enika raid mara karne ki ki jaga khan etu karne. Etu bi short pra apni khan ke janai dia ase. Aro moi ja kali koa dia nishina, Bihar te Ram Navin, etu Hindu laga Bhagwan Ram laga birthday man thakise etu time te. Tate manu bishi jhagra ulai kena internet bi ban kuri dise, etu section 144 bi lagai dise etu nishina. Manu khan tu etu tak namori kena thakise, hoile bi aji laga khobor tak tu latest news tu manu ekjon morise koi ase, aro tate more than 112 manu arrest kuri kena rakhi loise koi ase. Police khan tu enika progress jai ase. Etu karne public khan hushar kuribo lage ase. Ki ki kurile bi apni nijor enika jail te jabole laga kam tu nakuribi koi kena etu bi apni khan ke janai dia ase. Aro West Bengal laga BJP leader ekta, tai tu black business khan kuri thake koise. Aro tai laga case, police case bi bishi choli ase koise. Hoile bi 2021 election te tai bi BJP join kurise aro etia tu tai BJP leader ase koise. To ja rati highway te tai laga sathi tai jon ghor te wapas jai thakise. To gari highway te enika rukha logo logo manu khan pra piche piche pra ahi kena guli banduk tai khan laga gari tu cholai di kena etu BJP leader tu morai dise koi ase. Aro tai laga sathi tate manu ekjon tu guli jokhom pai kena hospital te ase koise. Etu karne police khan pra CCTV footage khan bi examine kura ase koise, aro tate locals khan ke bi question kura ase koise. Etu la case tu ki ki hoile bi solve kuribo koi kena enika ula ase koise. Ajikali na apni laga past history tu biya thakise koile ki ki hoile bi ekdin na ekdin tu ulabole ase. Etu karne morom pra be faithful aro enika biya kam nakuribi koi kena etu bi apni khan ke janai dia ase. Aro news tu enika ase ki ekdum nohobo laga ase, Karnataka te Muslim manu ekjon pra cow, beef na cow enika supply kuri thakise koise. Tai tu paper bi banai kena cow enika export kuri thakise koise. Etu time te Self Style Cow Protection, Self Style Cow Protection public ekjon pra tai tu cow protection te kam kuri ase koi kena etu manu ke rukhaise, etu manu pra papers khan dekhaile bi etu manu pra 2 lakhs mangise koise. Hoile bi etu Muslim manu pra na disele etu self proclaim cow protector pra etu Muslim mota tu manu tu morai dise koi ase. Etu karne police khan pra case register kurise koi ase. Aru etu case tu ki ki hoile bi bhal pra examine kuri kena action lobo koi ase. Etu karne ajikali oi sabi dusra state te beef khabo napara to cow enika export kura cow logote enika bikha bole bi jail te ja ase, morai dia ase. To etu karne olop hushar kuribo lage ase Nagaland te bi. Etu karne etu bi apni khan ke janai dia ase. Aro very important news tu enika ase de. Gurugram te mota ekjon WhatsApp te link ekta paise aro koise ki apni YouTube videos like kuribi sabi, enka kurise koile ekta video like kuri kena saise koile 50 rupees pabo koise. Etu to ajikali Facebook te bi etu promotion bishi ahi ase, moi dekhise, moi bi bishi etu khan dekhise, etu karne koi dia ase de. To etu mota para etu business kuribo koi kena, kile mane YouTube video ekta sai kena like kuri dise koile 50 rupees pabo, etu karne tai etu business shuru kurisile. Etu manu khan para tai ke poisa age dibi koi kena poisa disile, tai laga ultai poisa 8.5 lakhs bank para haraise koi ase. Hushar kuribi de. Easy money tu etu dunia te nai nai de, easy money. Easy money tu nai nai. Scammers thakibo na bagla thakibo. Etu karne morom para easy money tu etu laga piche piche napalabi koi kena etu bi apni khan ke janai dia ase. Aro very important news tu, ajikali scammers khan para etu tate AI etu generate videos khan, mane etu ki ase koile, moi para khota nokoile bi English bhal para tate computer para speech, text to speech enka video nishina banai di kena, picture dhali di kena video ekdom bhal bhal banai. To ajikali etu short movies khan banai thake etu khan na, etu khan laga ajikali popular hoi ja ase koise YouTube te. Aro description te link dia ase ki apni khan bi etu nishina video banabole ase koile etu link te click kuribi koi ase. To manu khan bi easy ase, tai para nabanabo, computer para banabo. To etu link te click kurise koile tate para apni la account to hack kurila ase aro poisa bi loss hoi ase koise. Etu karne etu bi ajikali warning enika ula ase. Etu karne morom para andaz pondaz para video description te click nakuribi. Aro andaz pondaz para easy money ke piche piche napalabi koi kena etu bi apni khan ke janai dia ase. And guys, thank you very much for watching this video. Notun ase koile morom para subscribe kuri dibi koi kena etu bi apni khan ke request kuri ase.